sona geldik. Sona yaklaştık. Meclis üyesi adayısınız. Nasıl gidiyor bu seçim? Harika gidiyor. Alacağız. Kazanacağız. Kaybettireceğiz. Peki büyük bir baskı üzerinizde. Devlet baskısı. Orantısız bir baskı. Bunu da ne diyorsunuz? Tüm baskılara rağmen özgürlüğümüzü mücadelesini yapacağız. Peki nasıl bir meclis üyesi olacaksınız? Bunun şimdiden sözünü ilk defa bize verin. Halka yardım. Ne gibi mesela? Mesela en azından şalıp çıkmalara karşı dur diyebilmek. Peki eş başkanları nasıl buluyorsunuz? Eş başkanların Eş başkanlarımız harika. Eş başkanlarımız gayet şeffaf, gayet mükemmel. Peki kolay gelsin size. Sayın Başkan, sona gelindi. Şu anda seçimlerde artık son rütuşlar yapılıyor. Bayağı yoruldunuz, imkansızlıklarla boğuştunuz. Ne diyeceksiniz buradan? Yani aynı zamanda da bir üzerinizde çok büyük baskılar var. Halkımız için, ülkemiz için hayırlısı olsun diyorum. İnşallah emeğimiz boşa gitmez. Bütün herkes bilsin ki biz bu ülkede kardeşliği, birleştirmeyi, dostluğu, birliği, beraberliği istiyoruz. Onun için mücadele ediyoruz. Kim ne derse desin. Biz bildiğimiz yoldan, barıştan, kardeşlikten vazgeçmeyeceğiz. Mesajım budur. Herkesin cefası boşa gitmesin diye düşünüyorum. Peki başkanım, açık ve net söylüyorum. Seçilen herkes genelde arsa randı kovalıyor. Sizde böyle bir durum olursa ne yaparsınız? Arsa randı kovalıyor genelde seçilen belediyelerdeki insanlar. Yani halka hizmetten ziyade, halkın sorunlarını çözmekten ziyade nerede bir arsa randı devşiririz diye meclis üyesi oluyorlar. Sizde böyle bir durum olursa ilçe başkanı olarak ne yaparsınız? Bizde örnekleri vardır. Belediyeciliğin doğuda, güneydoğuda örnekleri vardır. Yani halk belediye yönetiyor. Böyle bir rantçılık yok, bizde olamaz. Olduğu an zaten bizim belediye eş başkanı adaylarımızın hepsi bu şeye imza atmışlardır. Böyle bir şey olduğu zaman halk el koyar, biz el koyar. Yani halk adına mücadele vereceklerine dair söz verdiler, yemin ettiler diyorsun. Evet, o sizin de arkalarında duracaklar. Durmadıkları yerde de biz el koyarız, halk el koyar. Yani gereğini bizzat ben yaparım, kimseye iş bırakmam diyorsun. Peki, sağ ol başkanım. Deniz Hanım, kolay gelsin. Hayırlı olsun, meclis üyesi adayısınız. Çok teşekkür ederim. Bir şeyler söylemek ister misiniz? Bayağı yoruldunuz. Teşekkür ederim. İmkansızlık, zorluklar sizi bunalttı herhalde. Bir şeyler söyler misiniz? Gençsiniz, aynı zamanda da idealistsiniz. Ne söylemek istersiniz? Şu anda konuşmak istemiyorum. Teşekkür ederim. Neden? Böyle meclis üyeliği olmaz. Konuşacaksınız, halk adına mücadele veriyorsunuz. Yani bir de heyecan var herhalde. Heyecan var. Heyecan tuttuğu zaman da hemen fırlıyoruz. Peki
Seçimler ne olur sence, yani görüşün ne? Seçimler inşallah kazanırız. Seçimler çok güzel geçiyor. Ve sizin standlarınızda ve alanda yaptığınız coşku heyecan getiriyor. Doğrudur, doğrudur. Çok heyecanlıyız. Bu seçim yerlerinden de daha farklıdır. İnşallah Allah'ın izniyle kazanırız yani. Kazanan kim olacak? Ülkenin barışı mı, insanlığı mı? Tabii barışçı olacak, barış olacak. Biz barışa yanayız. Kavga, şu, bu, gel, bunu bunlardan yana değiliz. Nerede? Başkan, hem alanda yoruluyorsunuz, gelip burada halay çekiyorsunuz, yorulmuyor musunuz? Nedir bu? Bu enerji ne? Nereden alıyorsunuz bu enerjiyi? Enerji HDP'den alıyoruz. Biz